Ատիս Հարմանտեանի Golden Village գիշերային զբօսարան-ճաշարանը միակ հայկական կեդրոնն է Աստղերու պողոտային վրայ Հոլիվուտի մէջ, ուր կարելի է անցընել հաճոյալի գիշեր մը ճոխ եւ բազմատեսակ յայտագրով։ Golden Village-ի մէջ Գարուն նուագախումբի մասնակցութեամբ ելոյթ կ'ունենան յունական երգերու մեկնաբան հանրածանօթ սիրուած երգչուհի Մարիա, հայ եւ օտար երգերու մեկնաբան ժողովրդական սիրուած երգիչ Անտրէ Տանիկ, միջին արեւելեան պարերու մենակատար Ֆետրա, նմանապէս միջին արեւելեան պարերու մենակատար Սարավա եւ անշուշտ նոյն ինքը ժողովրդական սիրուած եւ յարգուած երգիչ Ատիս Հարմանտեան։ Golden Village կը սպասարկէ նաեւ հայկական եւ ամերիկեան ճաշեր եւ ուտեստեղէններ պատրաստուած վարպետ խոհարարներու կողմէ։ Եկէք բոլորդ ընտանեօք եւ բարեկամներով հաճոյալի գիշեր մը անցնելու համար Ատիս Հարմանտեանի Golden Village Night Club-ին մէջ, 6547 Hollywood Boulevard, Hollywood։